mwancho morigereri timanyeti gose no manyete gose no inyorete buna ebunge ya gose chibunge chia chiji gotokana mono asorongo rwa gusi nigo chinyinge chiabo bwataine na yamo yabo kero kwegu South Mugirango nande kwegu Bonchari nigo yakabire ebunge eyemo yakarunga Wanchare South Mugirango nilitukulia lero imeyo muroberisiko ya BC nigo tole nege sukigisa kigima okoletera oyomo bwabachaki abajumbe abatangana kigima asense ya Kenya oyuo orenge omujumbe bwebunge ya Wanchare South Mugirango eyo no muroberi wesiko ya BC ncheni ngoro kwa ronyo toto nyangiri maga chikamera ni gakoro kwa Eric Abuga namuna butambe muroberi wesiko ya BC nigo tokwenda isiko ya BC twekaranse kwa isiko ya BC tokwana isiko ya BC na tokwanira igoro ya isiko ya ABC na oyu toli na rali tukulia lero no mheshimiwa Samuel Omweli Kibwage timaiti ko sena ba wali ko kwanuga mheshimiwa mbya mono litanga nisonga njogo twariga ni asenga yao na into to kwale ndese umuroboli iga isiko ya ABC imeyege taseni kyagatema bwirire buya mano karibu kuona endera una mwana mwata yete che no kirita no dimogeta no lisiko ya ABC ga gonya ko retirement ya ngoranga sawa asoko chakera kigima Elieta Samuel Omweli Kibwage ngonya turiko chaka so murobeliga esitokuga ngoga nigwe kwanira Elieta lya bweka wata bamna okoro kwa bweka yakora nako banyanga na tabe Samuel Omweli Kibwage kole Omweli Samuel Kibwage mumwe to kubanga mulita naro mbiye gwali kwana Samuel Omweli oyo Kibwage Samuel Omweli oyo Kibwage I understanding kuwa beto majumbe umutangani kigima Wanchare South Mugirango 1963 to 1969 kolende nyuma tatara chabu etogo chakera litangani kigimanga ekaro kwa rengo moke egendo kali nyorete kali ko nyorege tangani karo ro moke te ali estate nyoko nyorangereki jo okonyera kwana no konguntu akimirete akero tata kieto renge tajiri chombo chake kama gwati chonse tukategera tutawat na ene boli lakini ende tukaja tukanyago utagara yo paka mwali aye kaya na nyoli njera na kire skuru na nyasaga anje skuru tina renge moli abandi na bari kwero kirasi lakini nje tinyiro rete kirasi kende yonse kanya na somire buya korira matemua alia tware koroka kape tware korira form 2 kanya na chira high school na bati musuri enda high school na ranka nyore basari ngasoma ngakora form 6 kaendo bwalimu bati mbaya sebati nzuri karato kwera na maga ke mheshimiwa tuchakerega school wa chakere tenera lie kama gambo na chageta aliwe seito twari gosoma na bagere standard 1 paka 4 ucharinge bagera na bagusia lakini standard 5 paka form 2 watu arenge klasi ya kama wana watu asometa moyo kachankarua rorende kanda kisi high school kisi African school oyo mwe kosote kisi school no rio kisi ya toji rara 53 jankaro tekape 52 karua kisi school 56 kama yako ndeko ekosi ya yugwali na kisi school gaiga tachinde ngantoro twara nyira maiga kenga bali mu alinde na barabachinga kisi school mbarabe na barabi abana ndenza chinde ngyo ko nyira igoro ya barabo ya mubabiri twari to bokongu no etwachagete abagusi 12 lakini abatochete bakora form 6 ebarenge 5 lakini rende bonsi wa one team form 3 montongi nyore toro mono ko bwa bande simie ni achaera ko to ko kisi school ndo to karuka magamba to gaswa form 3 together na chita ko le mermo paka buna goja ko le minister nero one of the classmates in Konyoro that successful Dr. Bobonko na kwero Nairobi
Korunyori bari Masaba, he did very well. Akora pake ubunyagitari, garambu yakora. Ubugetutwa mumanyi gisairo narengo na akorete police akarua akagenda immigration akagenda foreign office kabera bachere manye myaka gete akajanenda akairina akakora as a civil servant Ezekiel Nyarangi Sing'ombe kuruno tumugirango na watu achiete pako bwalimu tukatirenzo tukagraduate together tukajaga gosomia na achita akaba DC achita akaba chairman ya Cotton Board na we successful nonya indi mangana libuna go chaba they did well the carry did yeta dia gusinya ka twara ko kara mangana mwanya getinga na twara ko korandiria bagusinga aya soma bana ndo twara je tole fortunate bagusia bange mbali ke school ibuna wana nako ana kisi school nga tole twaro manya iko na ndo bande bakali sikwane na bwa boka ba ekara school na yoga ene ya ringo yo mato kengo chire yala na Kakamega ni bahati bali baito bandu batangana tobuna babanya buto bachete maseno ni nero ni bahati abange go twari gukora kisi yawa in secondary education muna kwa college school kwa college ro school ya ali ani tochete makerere mwako ito ntochete because egesonga watu akore tobye na watu anyata chipi yo kwenda makerere wikaengo ikayo itegeso makerere nero baba kibaki baso kertoga so mesen meganeria that's right ego na watu akore to kisi yawa to aso bwalimu lakini njao kurukisi skuru no kurukisi skuru kwa kwenda ukaenda college wase kaende college ngagirueje 58 59 no mwalimu naenda headmaster je naruete college na kwa headmaster skuru gie kwa sasa kwa chakira mwalimu headmaster enduru intermediate na chakirete intermediate iko ni primary is upper primary sort of primary ngasomia miaka mekebere neno ngaswa karete dende promotion yende kanyanga na very promoted kubwa walimu bandi barenge senior than yo karende gasi nengiye lakini ende no ndwele tabo no bwalimu bo bisomi education kagenda siasa ye 1963 nali kuse miaka yigoso to chake to kole gati mirimo muna umwalimu bado basoko kwa nyambara baragenda abasomo no bali na Kenya kanyira independence ngaki struggle yo koligi ogosibole ngaki yarenge chinga kieti karabuna yo mwalimu na ningolengi kolenga muna kanya korre college kirama for freedom nega ndrete ngaki yarenge kora orato chorera kabicha ko ngaki ngaki yarenge struggle ngaki yarenge aceito gusi to ko se South Nyanza umuntu arete to siasa ro litanga ni kabisa ndibuna gusi John Kebaso kera arenge kau na chitaka chake kagaseti ariko sauti ya Bomani wana wale kura atara ga ko ni kagaseti yaku aligete ota bya bagushinga abasungu kocha kwenda bale sobo mbanya ko babetereringa nga mosamba amagwega mugondo n'abandi batabanga mwaka ne oshuru ye Jesus mobasokuru iwana Kebaso nero rete siasa ya gusi abantu baganga basumbu batakere bagenda mwaka ogega kurubo basi orenge county council ochitaka ba buno nero mugacho mutangani mu Africa se county ya South Nyanza nero na bwate city Kebaso sana abuna bu politicians ndo chia garondo moke bono togo ikagaro twacha kwa birugo byali chiko watu wetu Oginga 55 57 tokaegwa mu Sigisi kwa Bomet no Korukericho
lakini ego ika 57 ni mwaka 57 abasigisi n'abantu abandi bakarenga hapana biriko twaire nebike tukamendia ekerugo kende nari twache tukanyorwa oguda akaba omubunge omurejiko mwaka 57 omweri oyo 58 59 naenda agasigwa muramira abasomo bona gatogochaka eri mwaka isitini bono nari tonyorete ayodo arachete parliament gosere ejiko aikara akagenda buna aruseito akagenda Lancaster House 1 the first Lancaster House naro bagajwana bade biroko tubwate nebike tamente agacha nekerugo South Nyanza tukamendia ekerugo ekera ikabagere bagatigara mayodo nento gakera sagini ekura Basage dero mutangi ewa nero mutangi ni ochorire lakini kebaso na bete nominated wana huwa beri na huwa batanganete basage ni nero wana 62 nero bakagenda ntaragenda 62 tugante 61 yeye igo yarenga etinki nero yarenga eriogiri nenenga ntotagete serikali yetu no Kenyatta no government ego no tokana Kenyatta agasigiri so ekaberi ogiri nene Kenya ngima osongo wakumenga mwana na mako so tokaja lindo kanaranga banjire kero ekamento sagina agacha tukamwakera bakaribi chikora na nyamweye nero bwate the Kanu ticket sagina kariya ni independent akabuganya mweye so 2 years later a year later 63 tukanyara bano bashobore kura yo bashobore ne mirongo ibiri na isano na ibiri akachikura kakirwanchari na mugira iyo korubona wanchare South Mugira yakarubu wanchare South Mugira na igakonya kwa beiro mwalimu master kwa beiro mu education officer karangara ngaki bana kwa nyoleta siasa karangara kiyo kialengi osensa jinda na bantu bagota batinga kwa togete ngabana gwachire ko gibero wegi kajupo kibo jumbe injebone kana aligereti chi promotion na nyolire so fast kuba bali mu bande I was comfortable in education lakini nsagi ni mono nere mutanga ni konteria twairu kiruko kya bonchali no bugirango na ya toro chora kwenda ngendo ocho chori tinaita bayunga nere buya it's not my line ni miagere ngobwa irwa nande ngo chigo mwako 28 ngoge finally I got na consulting kalinga nyanga enabo I was agitated in the Gijipura. Ekero me yacha to kwa gwetigi nalindo je ngari ko discouraged Kanu go ya to mete Kibaki gocha gochora Kanu candidates bon nyanza mechana on a Sunday Kapto enda dio siri na tu achakirite abagirango bakarage rugoja dio siri unero bogetenga abantu bakaimugichikura amaboka mange asenya kwebo was my competitor bago chikobolio mbarenga rende batigara bako omwere bakaimugi oseni 20 angarando je ndagashi tinkonyara tokaja wonchali the same day naraba ko imukia maboko jere wana kunu na kanyana abere education officer ninja abanjali bamanyete nyakwebo pakai muki bonse odede muki nyakwebo wana njanga bonjali engimo na pakai wali na nya to ogirango tode wana mambi moja chidelegate chiagu tiketi anjali sita abagirango sita togo cha
kisi bono na delegates chaba chi location echibere enusu yabagirange kanga nabanchali babonse bakanga bono nganyora 9 delegates ekwe bakanyora 3 ngaigo kana ticket ona lieti chikora na ndege sionga chenka ndo kai wachibwa ono wasoire parliament 1963 experience yenga kialenge litanga kigimangole ngikupite before ngitura experience yamangana bunge independence yere twabata president wa president mu Africa ne binte binge bile Africa ni boyibo elieta prime minister twabata ntara twaro president lakini nje I happen to be on the higher class because abantu bari bajete parliament batasomete I want no more education officer. I want no more somete na nyalire experience goto so mangana standing orders I pick the message abantu bari so parliamentary I was okay na ndio na so haro na nyoranga parliament ababunge bane ayagande committee ya agriculture kagande committee ya agriculture ganto mo coffee board I got kanyora bone amangana mayan ta kagerete ngana parliament nkanyora ubagusi ne ta kubwe ya kanyo ko ragusiga tukani nganto simeka kawa tukani nto simeka chai ngayanga nonya na alia e board ya ko ni kawa tubese cyo musongo cyagenda direct to his account cyo mugusi cyagenda benki account ye board cyaganyororo cyaje gutumwa 3 months after nkanyoranga ubagusi yitiringi ikagaranga move motion in parliament kanyora chikawa chitware benki kajake benki mu ko cooperative bank nje na yagenda one bengine na wana ngasa ono kanyoranga na very the first bungo motangani emotion ya yako belo yake message yake na ndio in fact na royoka otate aje mukaje ya jete 2 years ago ono kanyoranga na koreira bakenye gacia nene engia na totaraga ndire binge kwa kortinya ke kwa verte parliament kurubusi abachumbe mbalinga bwarika bwalinge soko yo muligereri nande ngona baba abali kurubusi chingakecha twabwata abajumbe 6 atano nomo ni senator ke basonero yetu go senator kwa gusi nobona twalinge 7 ego ika istina na nane kero mangana kwenye kubucha iga tokarusia senate ni chile regional assemblies regional assembly ndio wata ya Nyanza asekera goli from my constituency alenge Manyakiro bueno to gantrese kwa kolide emiremo ya mitangano ile chistrate so mundo korotse chikase bunge wa itiri muswada ikoro ya mangana y'uburi mubika wa chakiri cooperative bank n'ibindi biri oranya ko kunyereza imyaka kwa parliament ibinda inyore mono no mangana education ikiagera group yetu y'ababunge bagushi ntwaena nite birogo nga yarinda mangana gete na yarinda mangana gete njengaigwa mangana ya education ikara ninje narenga office na ndio education ero yaringe umuchando munene ase kenyengi bantu ntwarenge basoma basongo mbatagete tasome ono kanya elaini ina airwe education nero nkorwani mono kobwe binde ego nande nero nkobaranga ninjenero nabwete asobo korere bwana bwagusi na chagete secondary ndabare paka ange 8 apart from chiribe na chagete karondo obisi sameta na itirio 65 ina chagete mwaka 65 na chagete na ndi chinde itirio na sameta kwa chagete kwa mwe education office
togo ika 64 kara nakora arambi chibesa nanyorete ngachakira Nyanchwa na Kirigi na Nduru na Matongo echigo chire across the Kisii yonse kuna yale na inde nkamanya comment ya Teachers College Nirwana ile Kisii University nero nkayachakira kusunga alia Pirikot gaje kagenda kabyange kara Pirikot yawe yake tukanyora chibesa na ndi chibesa chikwanza nje na chiete United Nations kaja nacho ngasaba UN kana Kenya takatati yachigenda kusi sumukaga chirabono Kisii College ali asire wo uburi mu bonge obwarwete Kisii School lakini kero yacha nemende tukolibwa abakushira andi bali neipali ni ali wana binte bye college chi school ye sana tago gave me a lot of encouragement ngando je school abasongo je batoli nitinde je ndayise wonugo ja bas bana kana arwa ekyo 67 ngachake school ya Igonga Bonchali ngachaka ni Tago Ogirango chiskuru ibire wana ngatabi abandanga nene kumwara ndikina chaka nene chaka chinda makana chakete Nyambalia nyamuyaga chakananda Nyaribali na sagina chakete Kyoge watanga nyongo chakete kininkiana rete takaje chaka so we started having secondary schools around and then ninje tenkamenta Sironga na Tavaka Sirongero constituency ngao no Tumugrang na Tavaka gere Ogrango Mahati na Suneka ya Catholic na chichaire one second na jagite ni chinjingu at that time go on Karanga asansa me na college ebintu binde mbire nkarete buno wane factory ya soapstone ya Tavaka there was a project technical very potential no anyi kidra sikirito na right up to now ebo kuna vera kolega sana iwa ya lengo operation akara kwa lengo mmoja yes it operated we ntwara osati school chocks toka mpaka Malawi chicho je bali mbago tumagache kamera sa tumugranga to ndawo twara osati sa tumugranga chikawa na nsajinde ke na ceramic cups na jira jintu abwate tichimoli tokoro seria lakini mbaige tikoro akana rueto Quando che kero nke chango nyakwa toromu so wakakura factory yo kuko na besi nero amagacha no ari kiana to agaje mu America atuti so maybe tabu atuti ali gete kere geta buna mention to Tavaka na jeto bono yaikire U69 na 69 aliyo bachori bakolire chikura chikolire chia kabego sokucha kolebwa kabere bono ga chikambeni kinge chialengeka kora ronto chitu kwira na pada era wano bansangeze nyakwa bakaimo ka kuna mpingeze ose kuna twa pingana zitangani you are still for the people na banjali bali banyete full support aba enda nyamagira muko mwasinya niru teni tutoro yeita na zangira na bosire nyakwa bakaira bosira kahuyo kabere kahuyo Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete
showroom yetu nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokiriso lyao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kende kyonsi uraganie bagotebereria company ya Mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile matte MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko